Engka tau matu massesse kale. Seri monrinna Puang Allah Ta'ala. Siapakah itu? Orang yang ketika mendapatkan bulan suci Ramadan, nekke fada-fadami amalanna ri lalenna uleng Ramalang sibawa tania uleng Ramalang. Itulah orang yang sangat rugi. Maka topa memang narekko malam-malam terakhir ni biasanna dua kasibukanna makkunraie, nomoro siddi sibuk massappa beppa, nomoro dua sibuk sappa waju alleppereng. Apa ero makkunraie uwita ta'na, tuli melo massaraga sibawa lakkenna. Melo massaraga sibawa anakna. Kita perlu memahami makkeda, apapun pakaian yang kita pakai, merek yang kita pakai, dua aga-aga farellu yakkatenni masse, nomoro siddi apaccingenna lahirenna, nomoro dua apaccingenna batengenna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tsumma alhamdulillah. Salatan wa salaman ala habibinal Mustafa. Sayyidil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat, sidang jamaah tarawih yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teppaja ipatarakka tanra asukkurukeng maraja lao ri Puang Sewwae. Nasaba engkanna mofa nawerekki sunge malampe tubu majjappa, nato pada engka hadere ri onrong nafuriona. Mammuare'i pakkasiatta natarima lempu'i Puang Allah Ta'ala, aga namancajiwi pattampa barakka, mancajiwi panginri pammase, mancajiwi saba asalamaketta ri dua wanua, iyanaritu wanua lino nennia wanua ahera. Amin ya rabbal alamin. Salawat nennia passalama sukku lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tadi diperkenalkan oleh MC dari Sidrap. Tapi sitongenna jamaah yang dirahmati Allah, Siwa ini adalah tempat saya lalu lalang sudah lebih 20 tahun. Termasuk pelabuhan lama. Nasaba iya to Tenggara ka aslinya kalau ke utara. Jadi biasa ladde ka labe ko saloe. Ya, riolo de'pa gaga feri. Nulle kapang de'pa tajaji. Dan alhamdulillah, sekarang masih melintas, hanya sekarang pindah ke bangsa lain. Ya, jadi 3 tahun terakhir ini tinggal di Sidrap. Tapi aslinya orang Tenggara. Tapi tidak menetap di Tenggara. Apa metta toka di wattana Ogi, 10 tahun ke Jakarta. Nappai mattana Ogi, nasaba mabbene sibawa to Tanru Tedong. Yasengnge toto mappakkoro jamaah dirahmati Allah. Sining ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala, alhamdulillah, malang ke-26. Narekko meloki maddekeng-dekeng, cedde mani, Pak Bu, cedde mani. Pareng-parengi, cedde mani. Tapareng-parengi mangaji, tapareng-parengi tambai amala-amalatta. Apa engka tau matu massesse kale. Seri monrinna Puang Allah Ta'ala. Siapakah itu? Orang yang ketika mendapatkan bulan suci Ramadan, nekke fada-fadami amala'na ri lalenna uleng Ramalang sibawa tania uleng Ramalang. Itulah orang yang sangat rugi. Maka topa memang narekko malam-malam terakhir ni biasanna dua kesibukanna makkunraie, nomoro siddi sibuk massappa beppa, nomoro dua sibuk sappa waju alleppereng. Apa ero makkunraie uwita ta'na tuli melo massaraga sibawa lakkenna. Melo massaraga sibawa anakna. Kita perlu memahami makkeda, apapun pakaian yang kita pakai, merek yang kita pakai, dua aga-aga farellu yakkatenni masse, nomoro siddi apaccingenna lahirenna, nomoro dua apaccingenna batengenna. Suci lahiriah, suci batiniah. Akko de' yappunnai iya duae, de' tappunnai iya duae, de' nanessa pakkasiatta dan bisa jadi tidak diterima di sisi Allah. Aga yaseng suci lahirenna, mapaccing lahirenna, iyaro wajaju engka ripake, pakaian yang kita pakai, tidak terkena najis atau tidak mengandung najis. Akko anajisikeng pakeatta, muni wenni-wenniki mabbere jama, massempajang tarawe, mattahajju, de' gaga naterima Puang Allah Ta'ala itu magi anajisikeng, terkena najis, ataukah pakaian yang kita pakai itu mengandung najis. Pada-padanna pole ri olina olokolo iya engka naharangeng Puang Allah Ta'ala. Ada unsur babinya misalnya. Bulu-bulu yang diharamkan oleh Allah. Ini menjadi syarat sah. Syarat annassangenna pakkasiatta, iyanaritu apaccingenna lahirenna. Kemudian yang kedua, mapaccingngi batenenna. Aga yaseng mapaccing batenenna? Pakaian yang kita pakai sumbernya halal. Idi moto malliwi, tennia agaga yennau. Suci batinianya itu. Tennia si matu agaga yennau, tapi dui harang ipake malli wajajue. Tidak suci batinianya. Wedding jaji mapaccing lahiranna, Pak. Mapaccing lahiranna pakeatta mawangi. Tapi na de' nanessa pakkasiatta, de' natarima Puang Allah Ta'ala gara-gara wajajutta dui engka ripake mabbalanca, tennia dui halala, tapi dui harang. Makanya ini dua harus kita perhatikan. Jangan sampai riona na Puang Allah Ta'ala melo tasappa, tapi ternyata gellinna Puang Allah Ta'ala tololongeng. Itulah yang insya Allah malam ini kita akan sampaikan. Tabe anak-anakku, tacatat ni judulnya. Makanja ko kapai bahasa Indonesia anak, orang-orang yang dibenci oleh Allah. Ya, orang-orang yang dibenci oleh Allah. Apa engka tau gaji tu nana, purana maccarama, uteppung tassidi-sidi judulna. Pura sipada matu iye, makkutana siro, siro matu mappantana-tana makkutana siro. Ya, cocok ro na tapparingerang. Pajjarame tu jadi tu paccara melo kita pujurna. Ya, mbak medewa matteru. Na takkala mabbicara biasa metu ya lebih paja. Ya, ampe na deceng kerjaannaku. Ko cocok mero jangnge, insya Allah setiap malam itu kita 20 menit, subuh 30 menit. Ya. Ya. Orang-orang yang dibenci oleh Allah, to ye engkai itanro-tanro ko Puang Allah Ta'ala. Berarti ini orang yang tidak mendapatkan ridhonya Allah. De nalolongeng riona Puang Allah Ta'ala iya tauwe. Niga iyaro? Nomoro siddi, qati'ur rahim. Niga yaseng qati'ur rahimi? To ye engkae pappettui assisompungenna lao ri padanna rupa tau. Orang yang memutus tali silaturahminya. Makanya dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sampaikan, "Qati'ur rahimi mal'unun law mata fi jawfil Ka'bah." Orang yang memutus tali silaturahminya, mal'unun naseng Nabitta, terlaknat, itanro-tanro ko Puang Allah Ta'ala, law mata fi jawfil Ka'bah, muni mate ko yolona Ka'bah. Perlu tapaham, Pak, Bu? Salah satu tanda orang husnul khotimah itu ketika dia meninggal di depan Ka'bah. Tapi makkedai Nabitta, muni matei ko yolona Ka'bah e, narekko napoji sibombe-bombe, napoji sibenci-benci, gaga bombe'ta. De'to gaga bombe'ta. Maka je tuata makkokkoe. Biasa, biasa pada-pada ki lise masiji de sewa ada. Panitia pada panitia, yarega panitia siba jamaah. Makkunraie pada-pada pengurus BKMT de sewa ada. Mappangewaeng gara-gara warna jilbab. Maka je watang jauh. Nattama masiji e tuli majjelling, majjelling. Aga najelling, ko tama ko masiji e. Nasappai makkeda, "Tegaro monro tudang bombe'ku?" Akko sebelah kiri bombe'na tudang, sebelah kanan ele'na. Akko yolai bombe'na, monri alena, makko maneng ro watu de najama. Pokokna pekkoi caritana, de nasideppe sibawa bombe'na. Bahaya tu je. Nalellasa alena. Iya. Nalasa je tu yaleng alena ro kusi benci-benciki, si bombe-bombeki. Jadi gaga deceng. Coba gede. Tajellokka kak ni madeceng si bombe-bombe. De gaga. De gaga. Makanya farellu ya, iya, de je tu gaga alasan meloki si bombe-bombe. Nacaritaki tauwe miceki. Dua alasan supaya de tu macai. Iya. Nomoro siddi, tongengngi nabicara tauwe. Aja tamacai. Ko tongeng memang. Aga alai macai. Natongeng jero nabicara tauwe. Jaga nacerita, ko tongengngi taroni. Apa tongengngi? Yang kedua, alasan yang membuat kita tidak boleh marah. Nasaba de natongeng nabicara. Aga alai macai, na de natongeng. Makkimi ro bawang. Aga male melo macai. Nacerita ko tau na de tu natongeng. Tara mo tu mabbusu-busu timunna ko te. Jadi dua alasan. Ko tongengngi, aja tamacai, apa tongeng. Yang kedua, de natongeng, ya aja tamacai, apa de tu natongeng. Makkomi tu bawang, coba kere. Tapi kiri cedde. Jadi, ko makko bateta mappikkiri, prinsip apa ko tapake, de na gaga sisala-sala padanna rupa tau. De na gaga mabbali bola sipangewa ko de, de na gaga. Iya. Aman negara ko pakke. Tapi yang namanya dorongan hawa nafsu, jamaah dirahmati Allah, ko laleng e. Iro setang tuli mabbici, mabbici. Ah, nafalle-falle ko yanu. Nacarita ko yanu. Dorong dari dalam itu. Dorong dari dalam, napasutta. Makanya kita diajarkan puasa, jamaah dirahmati Allah, untuk menekan ini dari dalam nih. Madrasatai uleng Ramalangnge. Napassikolaki Puang Allah Ta'ala, serekkuammengngi menre kedudukatta, serekkuammengngi menceng kedudukatta ri sesena Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi, ko tamaki masiji e, aja na bombe e. Justru makanja, tajelling konro monro tudang bombeku, teu sideppe. Apa matu pura mabbere selleng pada-pada pura mabbere selleng, weddikki majjama. Akko melo siriki pammulai, mappakko mero prinsipna. Ada pebani sideppena. Akko takka limatta, de nakkai limanna tarung, yang penting pura takka limatta. Selesai ni idi. Elena sopporengnge dosana. Akko purani idi makkeda meloki mello addampeng, namu tannia idi sala, na tuli mattabussa mupi tappana pada pura istrika. Iya. Taroni, elena sopporengnge i. Iya. Ko tamaki masiji e, onroangnge kaminang makanja ijelling, nomoro seddi, Pak, Bu, saf pertama bagi laki-laki. Karena itu memiliki nilai yang luar biasa di sisi Allah. Sayyidina Utsman bin Affan, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, engka nengka wettu kama mani tauwe nalettu ko masiji e. Detto nassebbo, Pak, Bu. Dia nassebbo. Tidak masuk. Nekke demi nalalongi saf pertama e, apa kama mani tauwe nattama masiji e. Nakebbe yolona sahabat e Abdurrahman bin Cappo. Eh, saudara, meloko ke massapi onroang, onroakku maneng. Waleko udara ke rumahku. Makkeda sahabat Abdurrahman, "Ih, koro mai melo nalekka de melo." Makkedai Utsman bin Affan, "Upaccinrorangko bembe'ku." Ala maneng ro bembe'ku. Segi siaga minaseng iya tu. Ala maneng pale warang parakku. Ai, de melo. De melo. Pokokna Utsman bin Affan melo hai melli onrong ero saf pertama e. Nekia de to na melo Abdurrahman bin Auf. Pada-pada sahabat i marissengeng makkeda angke'na iye monro ri saf pertama matanre ladde. De' nasiangke waramparang lino iye engka yappunnai. Saf pertama itu luar biasa. Yang kedua yang mesti kita kejar adalah saf sebelah kanan. Magi saf sebelah kanangnge? Nasaba itu engkai sebelah kanangnge, Pak, selalu didoakan oleh malaikat. Iya. Mupa je monro sebelah tau. Selalu doakan malaikat. Tapi tabe taparajangka ada apa sebelah kiri, aja tosi nawenni pemeng matane sewali masiji e. Purana nengkale makkeda saf kanan paling utama, de gaga melo sebelah kiri, matane siwalani, terpaksa pui mallette kue. Ya. Artinya, akko masijaki engka, tudanni sebelah kanan, akko pale de. Itu masih masalah, ini hanya persoalan afdaliyah. De nalennye, de nateddeng appalanna bere jamaah, ta jamaah de nateddeng. Tidak hilang pahalanya. Kalau saya secara pribadi itu masuk masjid, memang ada orang saya hindari. De umelo si meu sibawa tudang. Iya. Saya tidak mau duduk bersama. De umelo tatto sibawa berjamaah iya tauwe. Niga iyaro? Nomoro siddi, to masebbungnge kalipana. Iya. Tabe. Magi to masebbungnge kalipana. Mappitakabbere, Allah. Samakku seddi melo pingsa bela. Fekko gi caritana iye. Mappitakabbere depa naroko matu ro sujud liwe-liwe piro. Natarakka maneng kalifa ero matu. Ternyata jamaah dirahmati Allah, sunnah itu masuk masjid wangi. Wangi. Ada hadis Nabi mengatakan, "Man akalal basala was-suma wal kurasa, fala yaqrabanna masjidana, fa innal malaikata tata'azza mimma yata'azza banu Adama." Makkeda Nabitta ilalang hadis e, nigi-nigi pura manre lasuna cella, lasuna pute, bawang perai, fala yaqrabanna masjidana. Aja musuroi tauwe maddeppe ko masiji e. Magi, fa innal malaikata tata'azza mimma yata'azza banu Adama. Nasaba baunna iyatu agaga pura nanre, naganggu malaikae, naganggu rupa tauwe. Ternyata ada orang yang makruh masuk masjid. Tidak sunnah masuk masjid. Siapa itu? Orang yang tidak wangi. Termasuk ni ronna tau sebbungi kalipa'na. Iyarega tau tiri palie puse'na. Pangka tau masjid tu, tau masjid Muhammad luar biasa. Ya. Tania bawang makkeda lasuna cella, lasuna pute. Agi-agi yanre mabbau. Asal mabbaui, makerroki tama masigie. Termasuk manre duriang. Wah, engka tongeng je tu to. Pura manre duriang 10 kalaja ko bolana, nappa lo masigie. Wah, baunna bawang natala, degaga tekkena. Makruh. Makanya sebisa mungkin sikat gigi. Ya, sikat isittang. Sikat. Supaya de tagganggu tauwe, de tagganggu malaikat. Iya. Ibu, oh ibu. Muda-muda laki-laki ta. Aja na bedak ta bawa jaji. Bedak siang, bedak malam, krim, toner, foundation, Rexona de nulle melli lakkenna. Liwe tongeng, hayye. Tawasa de nulle melliwi. Hai, la baba gande baka to baka. Ya. Yang kedua yang saya hindari kalau masuk masjid adalah orang yang ketika membaca bacaan sholat terlalu keras. Weh, tabe tapraja kadang Pak Budi. Pak Gatong itu biasa jamaah, de tu gaga ko masjid tai. Mappi matu takabbere liwe memeng ni rukkana. Allahu Akbar. Takabbere, rokoi matu. Weh, samanna na cau-cau bacani man. Subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Sujui matu. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal. Weh, mana kaji maka rukka? Iya. Aja na marukka ladda. De na parellu nengkalinga itu tauwe. De na parellu nengkalinga daung cilinna tauwe, daung cilitta tona nengkalinga. Apa de tona wedding narekko de natto, de nakedo timpe. Ya. Takbir itu, Pak, Bu. Kalau kita takbir, laleng ati mi bawang, taulangi. Harus gerak mulu. Mabbacaki Fatihah, ilaleng ati mi bawang, taulangi, harus gerak ini. Naikia, doccilitta to mengkalingi. Aja na tabbale, namu doccilinna tauwe iparengkalinga to. Ya. Jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, inilah yang pertama, qati'ur rahimi, orang yang memutus tali silaturahminya. Bahkan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dikatakan bahwa, "Inna a'mala bani Adama tu'radu kulla khamisin lailatal jum'ati fala yuqbalu amala qati'i rahim." Jadi ternyata itu amalakna anak pona Bani Adam alaihissalam, ya, tu'radu kulla khamisi lailah. Jadi tungke-tungke Kamis malam itu diangkat. Ilaporo ko malaika'e amala deceng itu. Wenni Juma, Kamis malam. Kecuali qati'i rahimi, kecuali to iya engkae sibombe-bombe'e, sibenci-benci lo ri padanna rupa tau, dilapori amala decenna. Makanya, akko engka tau pappuasa naseng alena, pura haji naseng alena, makanja bere jama'na, tapi sibombe-bombe lo ri padanna rupa tau, tabe taparjangka dampeng. Iyapa natarakka amala decetta iyatu, narekko sipudeceppi. Narekko pajapi sibombe, nappa tarakka, nappi tallaporo. Nappi tallaporo. Jadi makkokkonge, lakke lo benena, tapakanjaki sompung anak-anak, tomatoanna, idi mabbere bola, idi makkantoro, idi pada-padatta pabbalu, dan sebagainya. Kita koreksi masing-masing diri kita, jangan sampai kita termasuk orang yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah nanti subuh kita lanjutkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.